aimsir te ná fuar, beidh na Weatherbies ansin daoibh gach lá. Is cuma an aimsir te ná fuar, beidh na Weatherbies ansin daoibh gach lá. Dia daoibh a ghasúra agus a chailíní. Déantar cuid mhór rudaí as plaisteach agus tá cineálacha difriúla plaisteach ann. Ach, an raibh 's agat go bhfuil plaisteach an-olc don timpeallacht? Téimis leis na Weatherbies agus iad ag insint dúinn faoi phlaisteach. Amharcann gamhain grian ar chuid de na rudaí plaisteacha a úsáidimid gach lá. Buicéid, málaí, buidéil, sifíní agus cuid mhór rudaí eile. Tá's ag Síle Sneachta nach ndéantar athchúrsáil ach ar chuid den phlaisteach a dhéanaimid. Laghdódh sé téamh domhanda dá n-úsáidimis níos lú plaistigh nó dá ndéanfaimis níos mó athchúrsála. Glacann sé breis agus 400 bliain go dtí go lobhann plaisteach, agus scaoileann roinnt plaisteach ceimiceáin dhochracha isteach sa chré. Is féidir leis na ceimiceáin sin dul isteach sna lochanna agus sna haibhneacha. Cuireann sé seo brón ar Fheargal Fearthainn, mar go mbeidh na hainmhithe a ólann an t-uisce tinn. Tá Seán Scamhal buartha d'fhiadhúlra na mara nuair a fheiceann sé plaisteach á chaitheamh isteach san fharraige. Seans go sílfidh éisc, turtair agus éin gur bia atá sa phlaisteach. Nuair a itheann siad é, ní thig leo é a dhíleá agus éiríonn siad tinn. Feiceann Gearóid Gaoith cuid mhór bruscair phlaisteach ina luí thart ar an trá agus tá sé seo an-chontúirteach do na héin agus don fhiadhúlra má bhíonn siad i bhfostú ann. Déanann Tríona Tuar Ceatha iarracht níos lú plaistigh a úsáid agus tugann sí a seanphlaisteach chuig an ionad athchúrsála agus cuireann sí sa bhocsa cheart é. An bhfuil plaisteach maith nó olc don timpeallacht? Cén áit ar chóir dúinn ár seanphlaisteach a chur? Cé acu de na hainmhithe seo a bheadh i gcontúirt dá bhfágfaí plaisteach ina luí thart? Plaisteach, plaisteach ar an talamh, ná caith do phlaisteach síos le do thoil. Plaisteach, plaisteach ins an fharraige, níl fiadhúlra na mara sásta. Déantar cuid mhór rudaí as plaisteach, málaí siopadóireachta agus pacáistiú. Amharcann Seán Scamall ar fhiadhúlra ag rith thart. Bíonn cuid acu gafa i bplaisteach gan bheith ábalta éalú. Plaisteach, plaisteach ar an talamh, ná caith do phlaisteach síos le do thoil. Plaisteach, plaisteach ins an fharraige, níl fiadhúlra na mara sásta. Deir na Weatherbies ná bí ag dumpáil plaisteach, beidh athrú aeráide níos measa le truailliú plaisteach. Caithfimid uilig ár ndóigheanna a athrú, stad ag caitheamh bruscar plaisteach ar shiúl. Plaisteach, plaisteach ar an talamh, ná caith do phlaisteach síos le do thoil. Ag truailliú aibhneacha agus farraigí. Tóg an bruscar uilig a fheiceann tú chun ainmhithe a choinneáil sábháilte ar mhuir is ar tír. Plaisteach, plaisteach ar an talamh, ná caith do phlaisteach síos le do thoil. Plaisteach, plaisteach ins an fharraige, níl fiadhúlra na mara sásta. Plaisteach, plaisteach ar an talamh, ná caith do phlaisteach síos le do thoil. Plaisteach, plaisteach ins an fharraige, níl fiadhúlra na mara sásta. Níl fiadhúlra na mara sásta. Maith sibh ar fad! Tá súil againn gur chuidigh na Weatherbys libh foghlaim faoi phlaisteach. Déanaigí cinnte go dtagann sibh ar ais chuig na Weatherbys fá choinne a thuilleadh topaicí spraoi. Slán go fóill! Gotcha liom chuig Skytown, tá cónaí ar na Weatherbys anseo. Ag tabhairt aire dá chéile agus an domhan mór gach lá. Le trína túr catha agus feargal fearthainn, síol sneachta agus gabhann grian. Beidh Sean Scamall agus Gearóid Cian ag súgradh libh uilig. Is cuma an aimsir te nó fuar, beidh na Weatherbys ansin daoibh gach lá. Is cuma an aimsir te nó fuar.